Siwane sidalwa phambi kwakho sithi ngcwele Somandla uphakeme Simakadze Phakeme uphakeme Siwane sidalwa phambi kwakho Siwane sidalwa phambi kwakho Somandla. Singahlala phansi bazalwane. Sibonge ipriest sahlala phansi nayo. Sanibonani ke nonke egameni lenkosi. Sanibonani egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ke ukuthi asiphe lithuba lekuhlangana ngalendlela kungumusa. Lokuphiwa lithuba nje ube sendlini yaNkulunkulu. Uyathi ungathi hamba tonke tindzawo ungaye emdangalazweni ufike ujayive ufome uthinwe biyele ekhaya ukhathele kodwa kude lokusuke kukhuhleke la nhloko nasengcondweni. Kepha nawusendlini yaNkulunkulu wafike wavula inhlito yakho wenda ukuthi kube khona emaqiniso langena la kuwe njenganawu deposita imali ebhange ku-account yakho. Wadeposita imali ebhange, uhamba la ngaphandle nawunelikhadi noma unelibhuku awubonakali wena uthi unayo imali, awubonakali nekuthi unamalini, kanti hey ulayishile. Nakuvela timo endleleni yakho uyati ukuthi ungaya ngesibindzi ungaya ngesibindzi lapha ebhange ufike usayine liphepha bakunike lutho lwakho. Haleluya. So kuhlala phansi ke bazalwane enkonzweni kuba nje senkonzweni kunalamaqiniso ke lo watholako la kwenta ube sikhumkani noma bangakakuboni ngemehlo ukuthi wena sikhumkani lekuthi nakuvuka timo endleleni ukhone kebhange lokomoya halabasuka labayana kulanza tindo takho ngoba lolu hambo lolu lwakulomhlaba lunzima. Impilo sengishito kaningi bazalwane, impilo is a struggle. If you don't believe me, I pity you. Bengisho labaseni labasekuseni, my preachings are true, my teachings are true. Life is a struggle. Lento lothiwa nje impilo is a struggle. Uyathi ukuthi Siyabakhalela lesebahamba emhlabeni. Thina siyambonga uNkulunkulu, thina nawe sisekhona. We are struggling la. Anginandzaba mina ukuthi umusha, anginandzaba ukuthi umdzala, anginandzaba sewugugile. Sigaba ngesigaba nje sinema struggles akhona. But when you have God, your struggles are better. Cabanga nje nawe intombazana ukuthi kuthe wemukela Jesu awulali. Kuthi wawente njani manje? Kube kumnanzi. Kanti be kubi ke, okay, sishiye. Uthi noma uva kukhala imiqulo la ngqondweni nakuphi nakuphi, uthi ngenxa yokukholwa kwami angiye eqansini ngingakashadi. Labanye bangabi nandzaba, bathi hayi, sula umlomo ngase umntwana enkosi fobode, sula umlomo. Hey, uyezozayo akanawulibala, litawukhala licilonga nye la, litawukhala. Uthi usebenza ebhizinisini noma usebenza kuhulumende, uve ukuthi bantu basungilishe imali tahulumende, uyibone endlula emehlweni akho, wabone ama-figures, ubone nekuthi wena ungayiswingilisha njani nawe uyowokha sithabethabe lekhaya. Kodwa uthi ngenxa yaJesu, hayi ngenxa yemfundisi Mazibuko, hayi ngenxa yeMbabane Alliance, hayi abahandika labasaya, ngenxa yaNkulunkulu ophakathi kwami ngeke ngikwende lokho. Iyeta le magnet lenkulu, iyeta. Uthi Paula nawufunze abaseKorinte yokuqala, angithandi ningabi nakwadi ngalabalele, ngoba bonke labafile bakholwa nguJesu. Litasingalikhala liqilongo, kuyawethuka umhlaba ukuthi balive njani, ngoba phela bafile, kanti bafe kune connection phakathi kwabo naNkulunkulu. Kungako bawuliva basemathuneni, labaya bebaphila banganaNkulunkulu abayuliva, babe babukele thabethabe tabo. Uthi uhleti endlini kodwa ulahlwa kunembeza, ngoba you cannot account ukuthi lesipikili lesangena lapha sathengwa ngemali wawithathephi. Hey bazalwane, angathi niyangiva, kodwa makholwa, you cannot account. So it's a struggle kubona abanjinga eceleni kwakho, wena unganjingi, kanti nawe unalo lithuba lekunganjinga. It's a struggle. Uyekele ngenxa yokukholwa kwakho. Hawu, amen. Phile wenetiswe ngilonako. Lithi nalithi manya, lithi ngenze nze nze, licilongo, labakholwa kobahlwithwe, bese lithi ekhaya ezulwini siyawujabula, sijabule ingunaphakadze. Uyabona, saqala le njabulo le nyalo. Uthi umhlabelele eqilongweni, siyasinasifika lo mshiya loya, sithi asitshelwanga nenxenye sesemhlabeni. Akumukela mnyamatana okuthule enkonzweni. Hayi ke bantu abakethu, asitubeke nesubject yethu. Angathi nje ukuthi ngiyaphi nami, ngiyeva. Ukuthi angiye ngalapho. Kuthule enkonzweni. Lokwenta singiye ngalapho bantu abakethu. Sengishito ngathi mina nginandzaba nesiqubu. Anginjalo sibuya ku service lane. Nakhona bekunebakhona. Lo sekunawe ke nyalo. Akusiko lesiquku lelesibalekile. Akusithi kuba nesiquku se1000 kodwa kuye 200. Ngamane kube nalo 200 lo ezulwini. Lotawuhlwithwa ngalenye langa. Tshela makhelwane ukuthi better be ready. Ngisemnetshela makhelwane ungacabanga ukuthi ngiyakubona lokuthi uyakhuluma noma ukhuluma. Amen. All right. Kulaba lapha efikako ke namhlanje ngenteka bayacala. Sikhuluma lapha ngengatimulo yaNkulunkulu. Sine buyisa livesi lethu bhima livesi lethu 2 Corinthians chapter 3 verse number 18. Silibuka ke ngelihumusho lokuthiwa iNI no NLT. But nangalesi Swati lisho kona nangalama versions lisho kona. Nedi kunento lebe siyikupuluta lapha ku NLT. Kuthule enkonzweni. Sebashito ukuthi i-membership ivulekile ke bantu abakethu. Ngayelanga ngiyawuma lapha eminyango. Ngithi kodwa soul member. Amen. Ngiyawuyekela laba tabe bacala kuda noma sebeta kwesibili sathi lesi abahlala beta onke lamalanga kodwa bangabi member. Angithi sengiyenathi ngiyanibona. Lo muntu ethe nje esontweni kuze kuphele umnyaka. Kodwa angafuni balimember. Bengitshela abantu baseLimbolonjeni Dube itolo. Ngithi be sithini sithe majazi ethu titshala kwayitethu bese ngqwaba lilunga lemzalwane walakhaya. Ngithi ke asiketi ngoba siyathanza nje. Siqhazekile. Ngilokhu lo make walomntwana sithandaza naye lesontweni. Ngoba sathi commit lokuthi sitawukhalela nangabushelele ngidadewenu nemnake but washonelwa umntwana wakho. Asinandzaba sibekathandazwa noma bengathandaza. Lokuthi nje ingadi yakho. Kusukuma thina. Kusukuma nemaqutha akhona. Washonelwa umntwana wakho, washonelwa ngiyihlo. Washonelwa nginyoko, washonelwa umyeni wakho. Silapho. Yibenefit. Angithi njalo nikhuluma ngama T's and C's. Ngilokunye kwalakhaya ke lokho. Lokuthi sibhalise ke ngoma ngilositha nabo angathi luthi ngiyaphi Nkosi yami. Lokuthi sibhalise abantu abakethu sifuna lokuthi sitokufundzisa ukuthi kusho ukuthini kubalunga lakhaya. Ngoba noma ngawubuya kulelinye isonto asifuna sesila usitshele sile kulela sonto beningenti kanje. Akusiko la. Nangabe usakhani kalebiyela khona. Likhona makholo. Kwesibili asifuna lo bangathi dumo. Asiwe manqe thina. Lelo nkonzweni. Asifuni kuba ngayini manje na? Nala sithi sifika sine sicabanga ukuthi umuntu wethu nalabo abathi umuntu wabo. So wabanike. Naku kwethu kwethu. Siyakwathi nalokuthi direction ibheka le. Funza. Hawu, sola kwayilanza microphone. In Corinthians 3:18. Ngako thine sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe. Sine sonke lesenda njani manje? Sibuka ngebuso. Aha. Inkatimulo yenkosi ibonakala kithi njengasesibukweni. Yes. Sibe siguculwa siba njengaye. Ngekusuka ezingeni lelitsite lenkatimulo siye kulelinye lizinga. Ngulowo ke umsebenzi wenkosi lengumoya. Amen. Ngicela siye kulama humusho kesilumbi kunento ngifuna siyicathanise la. Sivetele NLT first. Niyalibona leli humusho leli. Lithi, "So all of us who have had that veil removed can see and reflect the glory of the Lord." Ngifuna nibone le position ya all ukuthi kuphi. Niyakubona lokho, bazalwane? Hayi, nihle ukuthi he kanti anibona. Niyambona lo all ukuthi kuphi? Kuthiwa, "Oh, so all of us who have had that veil removed." Ngamanye amagama, i-emphasis la kule version ilapha ekuthenini lengwethu lokwembulwa akwenteke kithi sonke. Kude lola lekufanele ahlale asale ingakadziliki lengwethu emehlweni. Ngifuna ukunakeke lokho bese sihamba saku NIV. Niyambona NIV manje? NIV uthi, "And we who with unveiled faces all reflect the Lord's glory." Never say shiftile i-emphasis. Hawu. Kuthule enkonzweni. Now, ngale ku NLT i-emphasis beyisekutheneni sonke abebulwe lobuso. Kodwa la ku NIV i-emphasis isekutheneni sonke asireflect lenkathumulo. Because namuhla esontweni, kungaba sembabane Alliance Church noma kulelinye libandla, bantu baphila esigabeni sa once upon a time, kwesuka sukela. Niyakwathi lokho? Bantu baphila kulitolo lelingasekho, bagibe ukuthi sake samvuma Jesu, kodwa akabonakali lo Jesu empilweni yemihla ngemihla. Bagcina baphakamise sandla, bagcina babidele lapha ekoneni nangabe sembabana Alliance, bayowululekwa, baniketwe ama-tips. Now lama versions athi one, sonke simele kudzilida ingwethu emehlweni, phindze sonke asiyibonakalise lenkhatimulo yaJesu. Uyibonakalisa ungumfati, uyibonakalisa uyindoda, uyibonakalisa umlomusha. Hawu, amen. Uyibonakalisa, ungagcini ngekuthi ngakholwa, kodwa uphindze ubonakale ekuhambeni kwa uthi Petru umpostoli, first chapter, first epistle, first chapter, "Njengaloku lakanibita angcwele, yibangcwele ekuhambeni kwenu konke." Amen. So sisummarize ke lendzaba lena, bazalwane. Sasina sikhuluma ngale ngatimbulo ngoba ngilapha siqhamuka khona. Sesitana laba lebeba bahle balova. Nalaba labasivakashele namuhla. Sathi ke, four things stand tall when we speak of God's glory. Sesichazile ukuthi isiHebheru sithini, isiGreek sithini, but nasisummarize lendzaba le kunema phrase noma emagama langu 4. Sathi number 1, it means God's what? God's beauty. Now umzalwane, you need to get to a level where you realize that indeed God is beauty. Kwesibili sathi it means God's power. Now umzalwane, get to a level where you realize the God you are serving is powerful. Kutakusita lokhu ungabohamba wethukatanya. Leliviki lephelile yini? Ngithi ngene ebathroom. Ngiva Kune hedge nje lela. Ngithi mina ngisengimbuka lo mngane wami. Nangiphuma ke siyabaleka sawukulu. Anginawo yake ubhula sile sawukulu besitowendani. Because I'm walking with a God who is powerful. Kwesithathu, God's character. Kunetinto ebuNkulunkuluini lafuna uNkulunkulu simlingise kuto. Similo ngilesinye setinto leNkulunkulu afuna simlingise, sifane naye. Angithi phela vele inhloso yethu is to reflect his glory. Kwesine sathi God's presence. Asibile ke ku number 2 la sikhona khona nyalo. Now, phasa lesigatshana salamandla uNkulunkulu bazana kunento letinzathu sekuthi nje tinebantwana nato. Evikini leliphelile ke sibuke munye umntwana nangu. Praise the Lord. Sathi some English versions of the Bible use the word power to translate different Greek words. In some cases, the meaning has to do with God, sorry, with great strength or the ability to exercise that strength. Sakhuluma ngaNkulunkulu onetikhwepha. Nikhona bazalwane. Sathi uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu onjani manje na? Ngamanye amagama uNkulunkulu ngelwimi lwabafana banamuhla sigora. Hello. Yini manje uNkulunkulu la? Ngelwimi lebantwana banamhla sigora. Yeka. Nganitshela ngayijala South Africa ke lebelimenesa labantu labanje. Kuthi umkhanza yeka noma angayikokulo kodwa yeka. Uma noma umuntu uyangena ezi restaurant ya order kudla yeka. Ungathi utakushaya lokudla. uNkulunkulu wethu sigora. Na uhamba nesigora ke mfana sekhaya, msuwe saba lutho. Amen. Awuthi ngikwesaba. Okay, cela sedlule ke siwafundile lamavesi lawo. Cela singene kwesibili namuhla. Lalela. In other cases, it has to do with authority or the right to exercise authority. Sathi uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu onemagunya. Ngaphandle nje kuba sigora, unemagunya. Uvelile phela Jesu wathi kuMateyu 28 verse number 18. Wathi ngiphiwe emandla onke, hayi nje emandla kodwa emandla onke ezulwini nakuphi manje na. Ngaleso sizathu hambani. Atshela abafundi bakhe wathi hambani. Bahamba ngalamandla, lalela lo mlayeto ukuthi hambana ukapheli usho nakithi. Sihamba ngalamandla. Ukuthula enkonzweni. Sihamba ngalamandla. Lalela. Nawuhamba ngalamandla, that's why you become unloyable. Because there is this power. Labanye baqhwalile bazalwane. Wafika nje emsebenzini wathi nakathi mba ngetibune esitulwini. Koma lomgogodla. Labanye baze ba-operathwa wathi umgogodla wento enjani kuba nje kwelidimoni kufuna kumkhipha emsebenzini. Nawuhamba nale ndoda lesigora, uhamba nale ndoda lenemandla, noma bangathakatha esitulwini, nawuhlala wena kuyakhothama lokho madimoni kubuyele emva kugijima ukuthi ha akungeneki kulela khaya, because you become toxic for it. Angingeneki kulela khaya. Usho ukuthi wena simiswe yini sesibela? Labanye bonzanga yethu kudzala ba kwathela umhlaba ethubeni. Siyaphila thina. Hayi ngoba siqinile. Sihamba nalamandla. Ngiko nje ngathi besikhuluma kuphi ngithi mina ngiya oh kuyitolo enkozi nabomake. Sikufakazela omnye make ngabusiseka. Ngathi ngiyathi mina ngifika ngimangala ukuthi nangabe nje umfati ungakholwa. Uthi manage kanjani indzaba? La ngize ngishito ngathi life is a struggle. Oh, umshado ke wona. Ngiyakutshela wena. Wasathana kwenda nje. Kopo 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 kopo. Noma ngabe uvalele libhodlela, niyabona masa amabhodlela leni lenenda ngawo mambenjisi. Nithini kodwa lento wena? Eh? Khena, yes. Lokumabhodlela nikhena ngakho. Kwala ukubamba ngithi nikubamba ukuthi ngifise nivala. Kwasathane akunandzaba ukuthi uvale wathi nhli. Kube kungiloko ukuthi lo mshado. Ekuseni uvuka kwenda nje. Emini kwenda nje. Nzambama kwenda nje. Ebusuku kwenda nje. Ngihle ngikhuluma ke mina ngithetha kulibani. Nala entolo bengihleti nalabanye 6 to 8 lekhaya nzambama. Ngakhe nathi emaka wena ngakutshela ngathi u-angry awukayithetheleli le ndoda. Ngoba kuvula nje he he hayi bo. U-angry wena maka. Akufuneki ekhaya niphile ungathi nine ni kunemafomu. Nawuthi amakhala kuphela ngosinemafomu. Lo zuka lebenginaye ngithengeni ngaye. Ngabhala. Njengoba usuke emsebenzini nga5. Kodwa uyafika nga6 uyabhala. Ujike phi kuze ufike nga6. Ngathi ikhaya lelo. Oh. Njengoba ngikuthengele iperfume sewufuneka seyiphelile inyanga kapheli beyifakwa ngibona lomunye sekufuna ubhale. Oh. Akusasimbilo le. Nizangiva bazalwane. Kunemakhaya I'm telling you. Noma lingekho leliphepha kodwa indlela ekuphilwa ngayo ngathi kunemafomu. Ikhona in allowance lokwayithola ngaphandle kwemholo wakho. Bhala. Wase uyisebenzisa kuphi? Bhala. Ho? Oh kuthule enkonzweni. Nale ndoda nakwendekele yathenga emaportion mhlawumbe abangu5 yaphela amaSunday asesengithiwe enyangeni sashona ebhala my portion. Nina nathi mhlawumbe hluphekile. Oh kuthule enkonzweni. Mhlawumbe uhluphekile. Unemagunya ke lo nkulunkulu wethu. Lalela bazalwane. Lamagunya nasingetama kuwabekisa ukuthi wabona kahle. La eveni lakangwane sinemaphoyisa umbutho wembuko. Kuye kwenteke kwesesikhathi babe ne road block. Nabane road block baphenya basesha kume nje hayi kabi ngicela ningive kahle kume sidzandzane seliphoyisa nasi kwi-uniform ite i-oshkosh ilayishile hayi mani kume udayiva ishaye change down grr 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 itokuma la buka la. This is a tiny female police. Angashayiswa libhayisikela sambe somnqwaba kodwa buka la uma la. Noma le Oshkosh ishayelwa ngidriver lomkhulu kangakanani, utawushaya i-change down, itokuma le moto la. Leni? Driver uyati ukuthi lo tiny female police nakaku-uniform, the whole government is behind her. Nakungenteka ente siphosisa, amshayise, uyabudala licala lelikhulu embusweni. The God we serve is a God with all authority. Lalela, is the same God that is in you. Akekho kumfundisi nje, ula kuwe lo nkulunkulu. Nakamanifesta le glory yakhe, mntana sekhaya, wenta lelidimoni lelibeka mhlaba yalingana. Nina nathi ukuthi bantu labanye bashona eMozambique, bathi bowuqupha. Ucabanga ukuthi wena bowuqupha impahla kuphela? Bakhona labamba bowuqupha umuthi wokuketula wena emendweni wakho. Nginitshelile ngathi kulesinye isigodi lesingasikhashana, ngisukhomba, nakwentekile indoda yakho kwaba khona lokuyihlekisako, noma kusemsebenzini noma kusedolobheni, kuyayi-entice bese kuyayimema kuthi yathi ngingajabula nje nangondlula ngasendlini. Angavuma, iphelile indzaba. Kumphekela sitshulo, udide nento lengeke ngisho la. Kona ukuthi pha esitulwini ngibhale 4, kumsayine nga7, kudla yogurt kuzimalanga, yena uyahilela, uva kudla lokumnanzi, kanti uyatinkinga. Kujabule ukuthi ukhona ange ngiko nje abantu abasekhaya, angena kudla yogurt, kona jabule kufe, kuyathi siphelile indaba, the deal is done. Emva kaloko imali ayiye ekhaya, egross igross akude ekhaya, yonke igross idala. Hayi, bangiva la nikhuluma nabo, kodwa manje yes, niyakhala nina. Uyathi uthi mina ngikutshela indzaba letentekako, angikutsheli tinganekwane. Nikhona bazalwane? Ngikutshela tingane mina, toli tami ti true, my stories are true. Nikhona bazalwane? Yes. Tinyanga sithi ngakungcwatsha lomunye ngayona nto lengikhuluma ngayo. Kwaba buhlungu ke khona ngoba bengcwatsha umuntu libeka esondweni, empeleni nale sonto belime ngabo. Tifakwe letinto. Lo make ke wabeka libhantshi lekukhola eceleni. Lo make walendoda lesedle lokudlala enkushoko wamtshela athi, "Oh, lona ujike kulesa sigodi lesa, ngikwasanje." Kwamthatha, kwammixa somewhere, kwamtshokodisa yonke lento. Thina siyike kuyawutshokoda. Nisekhona abazalwane? Thina kune authority lela kithi. Uyathi kwala noma ngingaphupha, ngiphuphe ngento yatika, nangivuka ngiyahliphita, ngiyacrasha. Tshele sathana noma ungaqhamuka emaphusheni uthi uyangidotsha, ngiyacrasha, because there is authority in me which comes from the name. Ebazalwane, msuvuma nangabe nje ungumake, ungavumi. Nangabe ungumntwana uyihle, ungavumi athathe sizanzana uyihlahla unyoka khale letimabibane. Uma ungumzalwane, you have authority. Ungema nje uvuke, noma uyavuka ebusuku noma uyavuka ekuseni, uthi ngegama likaJesu ngidala ukuthi akabuke konke leyo kule la lapha khona khona kwenyanye. Uyakumangala, uyambona baba abuye. Thula nkonzweni. Authority. Ngicela sibuke ngase ngithi ke abantu abakithi asimbuke verse number 3, verse 1. Kuthi lapha, let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established. The authorities that exist have been established by God. Lento ntshela. Nangabe nje uyasebenza wena kanti ungumzalwane, you would be wrong to lambast your boss. Anginenzaba ukuthi usebenza ini. Ngabe usebenza endlini. Ngabe usebenza enkampaneni, usebenza esitolo. Nawungumzalwane, awukabhekeki ulambaste boss wakho, umtshele off. Angithi niyathanda ukutshelana off. Now utshelana off, utshelana pieces of your mind. Ngiko sowusihunza hunza nje. Ngoba uhamba uqaphuna tonke leti gama. Umntana kaNkulunkulu ebazalwane. I wish mina si understand lento lesiphethe. Lento lesiphethe inemandla. Thina tindlela tethu ngiko Paul, lalelani makholwa. Lalelani bantu basekhaya. Ngiko Paul encwadini yesibili yabaseKorinte sahluko sika 10. Uthi thina noma siphila kulelive. Oh, glory to God. Kodwa tikhali tethu akusito telive. Live liyaphindisela. Nebafati labaseveni bayaphindisela. Ngoba khona amadoda langahaki kahle. Lahlukubethe bafati kuze kuphele ubuntu, kuphele similo emfatini. Inkinga ke bantu emadoda aka understand ukuthi umuntu wesifazana wamravaza waze wangena ku depression. Umfati kulukhuni ukumkhipha ku depression. Do you know why? Lalela, umfati umuntu wesifazana angathi uyathanda uthanda wonke. Emadoda ana reserve. Oh. Nangiva bazalwane. Umuntu wesifazana ngathi uyathanda uthanda kungako angathi uyadisappointeka uba disappointed mbamba. Indoda ina reserve. Wena nje ungayengwa ngilolo na ngidakuprovela mina. Do you want me to prove to you? Ngike ngahilisha lenye case. Not very far from now. Maybe 2 weeks or so. Balambe kwami labantu. Sebede nyalo batoshada. Sengiyabaphenya. Benzile lo sisi. Uyakhala. Lo bhuti uya but ke naye waba honest. Wathi mfundisi ngitakwenje I've messed up. Empeleni nakenda le point wathi angifuni lomunye umuntu. I know you are busy but I'll wait for you. Ngase ngiba force vele ngalivula thuba. Nangifika khuluma nabo. Lo uhleti naye 10 years. Banabantwana abangu2. Azange amteke. Azange samqele. Azange sendele. But look here. Ngesikhathi ngikhuluma nabo, ngikhuluma ngento ya 2 weeks. 2 months back abeqela lomunye. Niphefumulelani ke manje kakhulu. Angithi ngithintani prove. Buka la. Ulungisa konke la kulungisako, umshiya la ndlini lo. Lo sobona ku social media. Indoda ke leyo. Ungayibona ilunga ngathi imamba leyo. Basopa basopa. Yes. Phela mina ngithisha la letime bazalwane. Lo mnyama kwangishayela la Zulwini. Uthi mfundisi sengigciniwe angimade ngimade. And labanye balabantu ngibakhansela ecingweni. Sometimes ngathi ngisekhaya kanti ngibhizi. Ngikhansela ecingweni. Uthi mfundisi sengigciniwe sengiyahamba. Ngithi mako uhamba uyaphi? Sengiyabuta unamngakhi iminyaka. Uyabona kumnyaka uthi nawuthi ungangitshela ngikuhleke mina. Uhamba uyaphi? Khona la uyakhona mixana. Nisekhona makholo. Uthi ke uyasibeka ke uyasibeka sizathu sakho uyathi ukuthi nanami honestly speaking indzaba ekhansela is to me is a call more than learning. Nami ngathi mangala sengicethe ukukhuluma naye. Kuthi kodwa ngikuthatha lo. Ngathi sengizemaka. Khohlwa. Indzaba kuhamba nje. Angisongitshelile story. Ngithi ke mina wo umlomduna wonke. Nemanga. No, ngitshela lele ngakusho. Ngathi umuntu omduna wonke unani manje? Kwesibili umuntu omduna ngitsotsi. Ngiyabona emadosane ke nanhloko. Ngamnika ligama lesi3 ngase ngithi ke kuye ngaphandle lendoda yehlulwe livangeli. That's what I said. Ngaphandle naye ingakehlulwa livangeli emanga khohlwa. Butsotsi khohlwa. Ngaphandle into njani manje? Uyathi ke khona kwente kanjani ke? Lo muntu uhleti sikhathi lesithi. Nake suka la sebaphumile ekhaya. Kuleli khaya lengikhuluma ngalo. Sebahleti bodwana. But njalo le ndoda nayimikisa umntwana esikolweni ijike ekhaya kubo le ndoda. Ifike kuthathela omnye umntwana bambe ibambise esikolweni. So ugcina lo mntwana abuyasho. Uthi make yathi nasisuka la sijika kuphi kuphi. Nifike nendeni mfana wami. Sifike sithathe umntwana longaka. Sihambe babe asimikise esikolweni. So yabuta yabinza kuqala. Kuya kanye uyabuta. Udiscover lo mntwana wayo le ndoda. But first ithi le ndoda oh lapha ekhaya lo mntwana. Tshela mina kusuke manga lapho. Eh? Buka simelane ngifakazela uthi kwakhona lo. Ngaphandle ngifika lapha abantu abakethi ngisuswa ke iauthority. Kuthi indoda nayo ngekwayo iku authority. And you need to respect that authority. Ngiko nje nangifundisa kuboma ke ngasho ukuthi umfati ngabatshela laba la sontweni ngathi phandle nabe bongekho ngathi nawukuthandaza la sontweni khawula uthi mfo shumela indoda yakho. Kusho ivesi. Khawula uthi bathi boma ke bathi umfundisi wendana asidlisa. Shh. Livesi lemfati yingambo. And that's a powerful verse. Sahluko semfati incwadi yemfati nelivesi lemfati ingambo. Hayi kuyimele hey wena babe le nkinga lethi lakhaya tento wesiMateyu 5 awumati. Thule enkonzweni. Yini manje na? Inkambo. Praise the Lord. The Old Testament repeatedly speaks of God's immeasurable power. Kulamandla kaNkulunkulu, bazalwane. Laveta inkhatimulo yakhe. Lithasamende lelidzala likhuluma kakhulu ngemandla aNkulunkulu langanakulinganiswa. Oh, that blesses my heart. Emandla aNkulunkulu ngeke alinganiswe nelutho. Bambaka. Uma emandla aloNkulunkulu lokhon lomkhondako angeke alinganiswe nelutho, wesabani? Yini uhamba ubheke phasi? Because you should be walking tall. Amen. You should be walking tall. Lalela. You walk tall even when tears are rolling down your face. You walk tall. Ake sifunze la ngemavesi. Fundza, fundza, fundza. Entiwa ngelivi laSimakadze. Uyakuva lokho? Yini le nto ngelivi laSimakadze? Uyathi sibo science. Nanamhla baya research. Itolo bebakhuluma ngema galaxies. Wena lofunda science. Beba itolo bebakhona ukuthi ama galaxies angikuthi, but namhla abakhoni kusho ukuthi mangakhi. Ngoba as lama telescope are improve, nalokubona kuya improve. Babona more of these things. But listen, they cannot tell how this world was created. Sitshelwa livi laSimakadze. Lithi livi laNkulunkulu ladala ngalo. Uthi lo munye kulenye indzawo. Wema umshumayela. Washumayela, washumayela, washumayela. Wasitaka wasinakehla kwemlomusha. Wathi ngifuna kuyiconfuse le ndara le. Mshumayela, ngiyakuva solo uyamemeta lapha uthi kunaNkulunkulu Nkulunkulu. Waqhamuka phi lo Nkulunkulu? Where did God come from? Wema lo muntu omdzala wambuka lo mfana. Wathi mamngcwele umphi impendulo. Wathi mfana wami uNkulunkulu akaqhamukanga ndzawo. Ngoba bekude lapha bekangaqhamuka khona uNkulunkulu kuqhamukeke. Hello. Akaqhamukanga ndzawo. Wathi asaqhamukile wema kodwa awangemi ndzawo. Ngoba kude lapha bekangema khona uNkulunkulu kumeke. Wase ulula sandla uNkulunkulu. Naso lesandla sangafinyelela indzawo. Ngoba kude lapha bekangalula sandla uNkulunkulu sifinyelele khona. Wase uvula umlomo uNkulunkulu. Was let there be, and there was. NguloNkulunkulu lelisike leliBhayibheli emazulu entiwa ngelivi. Lalela. Iscience ingakutshela niyawubona umhlaba. Nawe uya geography. Kunalokho kuthiwa ngama fossils. Lama layer nema layer. Bangacishe basho ukuthi le layer le in so many years. Le layer le in so many, nabangagubha ke bathi bakutshele ukuthi lama layers lawa angiso, but they cannot tell how the world was created. Igeography bese ithi njoba nabenda lokwe globe, niyakubona lokwe globe lokho. Bese sibona lokweluthi la bathi axis. La ku revolve khona umhlaba, hayibo. Nisangiva bazalwane. La ku revolve khona ini manje na? Kuthiwa i-axis. Ngesithombe lebatama kusiniketa sona kweluthi. Now unengqondo le curious, so yabuta lo luthi lusime kuphi lona. Akunampendulo. But live laSimakadze lithi emazulu. Ini manje na? Enda njani? Adalwa ngelive. Nakukhulunywa ngemazulu la kukhuluma lokhu kushona letulu. Kuyofika le. Kwadalwa ngelive laSimakadze. Bamba la. Uma uNkulunkulu abengadala emazulu, uyini ke wena kuthi angehlulwa kubamba kubhasobha impilo yakho? Ungakanani wena kuthi angehlulwa kubhasobha impilo yakho? Emazulu entiwa ngelivi laSimakadze, nako konke lokukuwo kwentiwa ngemoya wemlomo wakhe. Awucabangi, azange azahlupheka fome. Sifunze livesi evini leliphelile lithi ngemoya wemakhala akho, wathi lapha selithi wathi nibabone bafundisi bazama kumlinganisa, kumlingisa uNkulunkulu. Buyiselani. Hayi, lo mhlaba lo kwadalwa kwaba kanye, bazalana, kunaphinde kudalwe. Lo ngamane kwenteke namhla kurestora nekumaintaina. Praise the Lord. Asihambeni maja. Qhubeka. Oh. All right, sebasita laba. Well, ngicela sunze ngalelo lapho kunema mistakes kule print ye yaleli. Lapha nje khona uthi yesabani, kuthi yethabani. Emazulu entiwa ngelivi laSimakadze, nako konke lokukuwo kwentiwa ngemoya wemlomo wakhe. Emanti elwandle wawabutsela ndzawonye, kwaba shangatsi ugcwalisa embiteni. Cabanga. Wenta titiba netitibakati tetilwane. Buya kimi. Emanti elwandle wawabutsela ndzawonye, ungathi uwabutsela kuphi? Ejekeni. Enkomishini. That's how powerful our God is. His uvethe ngesilumbi. Yeah. Ngambona verse 7. Asifundzeni 1 2 3 go. That blesses my heart. Lamandla aloNkulunkulu langeke alinganiswe, bazalwane. Thina sibona wena nami nasingena edamini. Ngani kwala nje kuphula ekhaya. Ngale ngasekugcineni kwakhona nangakwathi kuhlamba ungaqwila. Lithi kuNkulunkulu ezulwini, with his immeasurable power he gathers the waters as in a jar. Hayi, emanti nje in general. Lwandle, wena ubona lwandle ungathi yinto lengeke na uya lapha lwandle lihlangana khona. Ukhwenzela amantenda nje ayalwa. Nale mbala yakhona ayifanani. Lithi kuSimakadze lo ungathi ngemanti asenkomishini. That's how powerful our God is. How I wish the church could understand that we have such a big God and a powerful God. Awufunze ngeSiswati ke verse 8 na 9. Umhlaba wonke awumesabe Simakadze. Bamba ke, when you understand the immeasurable power of the Lord, kwakho mesabe lo Simakadze, thuthumele embi kwakhe. Let the world, let the earth fear the Lord. Kuthiweni kwesibili? Umhlaba awumesabe Simakadze. Yes. Bonke labasemhlabeni abathuthumele embi kwakhe. Hayi nje iMbabane Alliance kuphela, hayi iSwaziland kuphela, kodwa umhlaba wonke manje awuthuthumele embi kwaNkulunkulu. And did you know ukuthi lo Nkulunkulu kuthiwa sithuthumele embi kwakhe, siyawuqilela kuye, mntana sekhaya? Uyathanda, uthanda, siyawuqilela kuye, siyawumisa timbilapha embi kwakhe, kuthi wena bo bonke labamgwazayo bayakumbona, nale batshele sabanamsebenzi naNkulunkulu namuhla, abanandzaba naye. Hey, they will have to face him one day. Verse number 9. Ngobe wakhuluma, kwenteka. Ha. Wakhalima, kwaba khona ti. Hayi. Kwaba khona Ngivumele lutho. namhle mina ngithi Simakadze asekakhalime timoto yakho ngegama likaJesu. Akakhalime Simakadze. Esimeni lophila kiso. Ngoba silapha nje sithe simhibahiba. Kunalaba nemibuzo, kunalaba nebuhlungu, kunalaba nekukhathateka, kunalaba netindzaba timembi kwabo. Mvumele Simakadze wasezulwini akhalime simo embi kwakho lewubhekene naso. Mvumele akhalime uNkulunkulu. Lalela. Kwakhalima yena kuma konke. Kwakhalima yena kuthula konke. Kwakhalima yena kuhamba konke. Mvumele akhalime esimeni sakho. Ukuthula enkonzweni. Mvumele akhalime mntana sekhaya. Labanye bahlushwa bobantindane beminyaka. Lokunye kuqhamuka from the mother side, lokunye kuqhamuka from the father side. But listen, once you give yourself to him, you allow him to kalima. Lelesingisi lithi, for he spoke and it came to be. Ngamanye amagama kude lokhona lokungetanga ngekukhuluma kwakhe. Lalela, the second phrase ithi, he commanded and it stood firm. When he commands. Hayi. Kunale ntombazana wakwaSinswa le indzawo ngishumayela kiyo. Asebenza lapha kumathapha emafemini. Abe nesibadi lasuka la doleni siyofika lesihlakaleni. uNkulunkulu wenta umhlolo. Wasinakasindisa lesilonda sasinzima. Nakunelanga na ume ngala sasikuphandla. Ngendlela besasireflecta ngayo. Wefika ngathi uyathudla enkonzweni. Wathatha Jesu. Kwashintsha nalokumanya kwesilonza. Emsebenzini bamangala bathi wende ngani abengisibonga legama lakhe. Kwashintsha usho kubonakala kwalesilonda. When he commands, things stand still. That's the God we are preaching. Nanamuhla. Ngoba uyayibonakalisa inkhatimulo yakhe. All right. Asifunze nalenye verse. Asedlule kuleli. Nalela asedlulekile. Ngifuna kugcina nganako bantu abasekhaya. This power is demonstrated in his activity in nature. Praise the Lord. The power of God, bazalwane, is demonstrated in his activity in nature. Emvelweni bantu abasekhaya ayabonakaliswa lamandla kaNkulunkulu. Nikhona abantu abakethu. And kanjani lamandla manje? Emvelweni abonakaliswa lamandla. Phela bazalwane ngiko thina kufuna sehluke ekuphileni kwethu nekuphila kwabantu abangamati uNkulunkulu. Mina niyangimangalisa. Angikholwa leti into lesikhuluma ngato. Kodwa empilweni nini niyathi ukuthi kunemehluko kubantu. Nangabe nje uyavukela mntana sekhaya. And ube nenhlanhla wafunda. Uyena ukuthi impilo yakho ayifana nalabanye abantu. Labahlala emabhentshini bancinteke emathanga. Wena uhlala kusofa. Ube comfortable. Wena awudli lokukhona, udla lokukhanukako. That's the difference. Sewusho ukuthi akufanele kube nemehluko phakathi kwami naNkulunkulu. Nalabo labangakhona ngoba mina nginaNkulunkulu. Uyathi noma ledele bazalwane lingajabuli, jabula kwesikhashana. Compared to me. Mina noma ngaya kami bazalwane. Nangifika ngihlala le kami kude nembeza lo ngilahlako ukuthi lo sofa imali yakhona yabuyaphi. Hey, kwathi angivuke ingilosi. Ngithi phithisa police number 1, number 2 villages court meeting light overseas. Hello? Yes. Noma ngabe ngikuthi room itshe kungathi yajayiva yami. I can account. Hello? I can account. Yabuyaphi le mali yathengana sipili sala? I can say it. Kunjinga ube netinto ungathi uthaqhamu kanjani uthi uhleti uthukatanya angikhulumi nangathiwa kuma Egypt la ngaphandle. Uzama qabanga usingaqamba maphemanga nabathi akubuda. Praise the Lord. Abonakaliswa lamandla. Awufunze lesiswati. Ni Simakadze nine tingilozi telizulu. Simakadze mnikeni bukhosi nemandla. Nikeni yini manje lo Nkulunkulu? Bukhosi. Bukhosi nemandla aniketwe ngithi. Lalela lapha nasekuthiwa we are glorifying him. Kusho ukuthi siyamusho ukuthi wena uNkulunkulu njani? UNkulunkulu lophakeme, uNkulunkulu lodumisekako, uNkulunkulu wenkhatimulo. Ngoba unikethile letinto nathi athi ngeke usiniketa bese tiqubula lendumiso. Fundza. Libito laSimakadze linikeni bukhosi lobulifanele. Khondani Simakadze ngetembatfo tebungcwele. Liphimbo laSimakadze lisetikwemanti. uNkulunkulu welidvumo uyadvuma. All right. Angicela kusebenzisa lawo esingisi emagama. Hayi ngoba ngasho kona lawo. Kodwa lesisindo angisiva kahle. Hello. La kuthiwa ascribe to the Lord, you heavenly beings. Ascribe to the Lord glory and strength. Ascribe to the Lord the glory due his name. Worship the Lord in the splendor of his holiness. The voice of the Lord is over the waters. Angithi labanye bahlushwa ngamadimoni asemandini. Ha? Bahlushwa ngamadimoni asemfuleni. Do you know ukuthi kunebantu abangeke bakhe? Funa nakata ukwakha akhe ngasemfuleni. Hey. Kunebantu abangeke bakhe entsabeni, bangeke bakhe la kusethaqa. Kuze into takhe timhambele kahle, funa wakha ngasemfuleni. Lithi ke liBhayibheli Simakadze uyaduma etukwemanti. Noma ngawuhlushwa ngemimoya nemadimoni asebantini, kodwa lizulu nalitandarisha liduba. Nemadimoni asemantini will be quiet. Praise the Lord. The voice of the Lord is over the waters. The God of glory thunders. The Lord thunders over the mighty waters. Hey mntana sekhaya, ngivumele kafushane. Ngithe simele lokuyiswa uNkulunkulu akakudumele. uNkulunkulu akente njani manje? Akakudumele. Waduma uNkulunkulu ebazalwane. Niyawakhumbula lama four lepers. Labana banebulephelo bang4. Bakhishelwe ngaphandle ngoba balabanephephelo bebakhishelwa ngaphandle. Bakhishelwa ngaphandle. Efika esigabeni lamadoda athi la sikhona khona. Simele kufa. Noma singabuyela emtini wakithi simele kufa. Asesithatheni chance. Siye kunaba. Nabasibulala kunenzaba ngoba nala sikhona khona vele sitawenta njani. Kodwa la kwenteka basiyekele sitawuphila. Bahamba labantu bakhishelwe ngaphandle angibathi noma mhlambe bebahudula tinyawo ngoba tibuhlungu tingaphakami. Bahudula tinyawo. Nabahudula tinyawo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenda laba bakulelive beve umdumo lomkhulu. Ungathi wethi ngalishi nemahashi netimpi tetive letinenge. Akakudumele Simakadze mntana sekhaya esimeni lobhekene naso njengemntana kaNkulunkulu. Kubaleke titsa takho. Kumetindo lebekufanele kungqwabe kuleli viki. Timo lebekufanele tibange demotion empilweni yakho. Timo lebekufanele tibange disgrace empilweni yakho. Simakadze akakudumele. Singamnika lidumo letandla uNkulunkulu. Glory to God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ayikudumele inkosi mntana sekhaya. Ngivumele ngithandaze kulesikhathi. Ngibabaza okwenzileyo Nkosi omhlaba lo osenzele ezulwini ngibona izingane. Makoribahanda labasata lababahasika. Imvula Imvula ivela phezulu. Ngibabaza. Ngibabaza. Oh Jesus. Eh makoribahanda labasika. Ah. Kabalo osenzele wona. Ezulwini. Ngibona. Nayimvula. Yehla imvula yelizulu. Ivela phezulu. Umoya wa. Umoya wa. Oh Jesus. Umukhulu. Umukhulu. Umoya wa. Hey. Oh Jesus. Umukhulu. Simakadze. Umoya wa. Hey. Kudumisa. Umukhulu. Ena umukhulu. Umoya wa. Hey. Kudumisa. Umukhulu. Simakadze. Umoya wa. Umoya wami. Kudumisa. Umukhulu. Umukhulu. Umoya wa. Eh. Kudumisa. Umukhulu. Simakadze. Then sings my soul. Sings my soul. My soul. My Savior God to thee. How great. How great thou art. How great. Then sings my soul. Then sings my soul. My My Savior. Savior God to thee. How great. How great thou art. Ah. Great thou art. Then sings my soul. Then sings my soul. My soul. My Savior God to thee. How great. How great thou art. How great. How great. Then sings my soul. Then sings my soul. My My Savior. Savior God to thee. How great. How great thou art. Ah. How great thou art. How great thou art. Great thou Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lo nkulunkulu wemandla ukhona kulesikhathi egameni lika Jesu. Sicela kukhipha simemo. Nangabe awumati lo nkulunkulu esikhuluma ngaye. Nangabe solo ude budlelwane naye. Nangabe solo ude i-connection naye. Lesikhathi lesi sisivulela wena. Ungavumi ukuthi uve ngematekelo. Ungavumi kuva bunanzi lasonveni kepha na uphuma ungene lichwa. Siyakumema kulesikhathi la uhleli khona. Just raise your hand. We want to just usher you into his presence. Kusilo nkulunkulu wemandla utatele wena. Nangabe ukhona kulesikhathi asikaconsi kukumanyisa, asikaconsi kukuhlaza. Nangabe nje uyati kuthi lo nkulunkulu awatani naye kulesikhathi, siyakumema, sondzela ngembili, sondzela ngembili kulesikhathi egameni likaJesu. Lithuba lakho leli egameni likaJesu. Ngikhuluma nalo mflo omusha lengikhuluma naye, ngikhuluma nalo make lengikhuluma naye, nalo babe uyeva ukuthi ngisho yena, le single parent ngisho yona. Nangabe ukhona la mkhathini wethu but awusiko sure kusinakungathi ngente uye ekhaya yini, ngisho wena, tibuyise kulo Kristu. Lo nkulunkulu wemandla ufuna ukukuvumela nawe today. Asifuni ukuthi siphume lapho ungakehlukanisi egameni lika Jesu. Sikhuluma nawe in the name of Jesus. Makoshatha lababasike, in the name of Jesus. Hallelujah. Ngicela siphakamile ke bazalwane, siphakamile and raising up our hands. Siphakamile ke kulesikhathi, siphakamisa tandla tethu kuNkulunkulu. Baba wemandla onke, Nkulunkulu yezulu, uNkulunkulu longumnini mandla onke, lo nkulunkulu lothi angiyokushiya ngiyokulahla, lo nkulunkulu lowethembisile wathi awuhambi wedvwana. Lamhle mina inkosi, siyakubabata, siyakukhothamela, sikunika lonke livumo, lonke inkhatimulo, konke Nkosi kuthokoza kwethu. Sithi Nkosi aba baba, sesimile Nkosi libandla, siconza kahle ukuthi the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God for the pulling down of strongholds. Sesiyadvonsa Nkosi, siyahihlita tinqaba letikhona letiphambana nathi, siyahihlita, siyahliphita tisekelo letingaveli esihlalweni sebukhosi ngegama likaJesu. Siyadvudvula ngalo nkulunkulu wemandla, lo nkulunkulu wetikhwepha, lo nkulunkulu oyi-Oshkosh. Tifuqa moya ngcwele, fuqa lesimo, fuqa ngozi lokukhuluma, fuqa lamanga, fuqa ngozi lokusola, fuqa Nkosi lonke lifu eliphambene nathi, lonke lilwimi raised up against us. Kulesikhathi siyalehlulela. Labanye bethu uthi uyaphela umsebenzi, lo nkulunkulu uyakuthuma kuloyo muntu loyo. Omunye utsheliwe wathi scholarship akanaso, lo nkulunkulu wetikhwepha uyakuthuma kulesikhathi. Lomunye utsheliwe angibathola abantwana, lo nkulunkulu is turning it around ngoba uyakhona. Lomunye utsheliwe you have a few months to live ngendzaba yabo cancer, kepha lo nkulunkulu wemandla uthi lami liphimbo liyathuma tikwesitimo, liyakhecetisa ngisho lihlane laseKhadeshi, emahlathi uwashiya khanya egameni likaJesu. Sesiyema ke Nkosi, asisanyikatiswa, simile sithe ziqa, simile emandleni aNkulunkulu lowafa wavuka wema wathi impilo yenu yonke iyawulawulwa ngimi kuze bese pheleni kwesikhathi. Babe, siyabonga nangilo make, nangilo babe, nangumuntu lomusha. Nayile single parent naba bantfu betfu Nkosi, siyabendlala phambi kwakho kuhle kweliqansi Nkosi. Yenta amathanza Nkosi kibo. In the name of Jesus, we speak a blessing that makes us wealthy and adds no sorrow. We speak a blessing alo Nkulunkulu wemandla lothi konke kuyenteka uKristu Jesu. Sesikhulula sibusiso lesingakavami kuthi, my God, thina siyawutshala ngetinyembeti, sivune ngentfokoto egameni lika Jesu. Makadvume esimeni sakho in Jesus' name. Amen.